Helo, fi yw Pete Lloyd a fi yw tiwtor ffiseg ar y cwrs TAR yma yn y Brifysgol yn Abertawe. Mae'r cwrs yn unigryw oherwydd mae cysylltiadau cryf gyda ni, gyda'r adran ffiseg yn y Brifysgol, a fe fyddwch chi yn derbyn sesiynau draw yn yr adran ffiseg i edrych ar pethau arloesol sy'n digwydd yn y byd ffiseg. Wrth gwrs, bwriad y cwrs yw wneud chi'r athrawon gorau ar gyfer y sector uwchradd yn Gymru, a trwy wneud hwn, fe fyddwch chi yn wneud gwaith ymchwil, tra bod chi mas o'r llwyddiadau mewn ysgolion i edrych ar pethau fel sut ni'n gallu cael plant i ateb cwestiynau heriol, fel cwestiynau PISA ac ati. Ac wrth gwrs, fe fyddwch chi cael hyfforddiant ar sut i paratoi gwaith ymarferol i cael disgyblion i gweithio yn ddiogel mewn labordau. Mae pryder mawr athrawon yn enwedig yn y sector Gymraeg yng Nghymru. So, os oes unrhyw gwestiwn gyda chi, plis gysylltwch. Diolch yn fawr.